So níos tomid a gírig an dar cuid de seo inamh uig sin riamh achar na códanach go scáthathe. So can fáil réigla sin. So an trianglóg omláin tá an achar 5 méadar fá 9 méadar. So tá sé sin 15 méadar cairnatha. So an cuid nach bhfuil scáthathe, cuid C stig an seo, sin chorm le an omláin sin 15 méadar cairnatha lúda cuid A agus lúda cuid B. Okay? So 15 méadar cairnatha lúda 5 méadar cairnatha agus lúda an 15 cairnatha comma. So sin 15 méadar cairnatha lúda 20 méadar cairnatha, so sin 25 méadar cairnatha. Den cinnte de obair go léir a haspóint nó fág amach é. So sin R3 freagraí.